Isena Ntombi, ngazi inamba yakho fondini. Yo, chazeka nguwe kanjani? Yo, Anda kuphoxa nef. Ndakuphoxa. Ngalingu. Yo, hasul xol mama. Hamba sul. Hamba. Yo. Amthanda ke mna umuntu othanda incwadi. Yo, yambula umfana. Yo. Hello. Yo, unonchalant. Yo. Ngasemhle man. Fanele aba bafuna iinamba zethu lona tshomi. Hello. Hey. Sorry, miss. Yes? Why red blood cells carry oxygen? Good question, mntanam. Babelwela imali, babefuna imali kaloku mntanam. Good question. You, wena, clever. Thank you. You kaskopise. Asemahle Buddha. Nonchalant tshomi. Into leyo. Ishalent. Jonga ina. Inibhesta.